Hi guys, so naday may dere sa e-bike guys no. Kumakain kami guys na may kapatid akong dumating kahapon, kapatid ko yan. Hi guys. Yan si Marsha. Ubos na ang pagkain Marsha, kumakain kami ng mga junk foods dito guys. Mukbang. So may ginawa kaming bitik sa mga langgam guys. Ginawa namin kanina. Dalawa guys, titingin ko na lang sa inyo pagkatapos namin kumain guys. Dalawa. So sige guys, update ko na lang kayo pagkatapos namin kumain. So bye bye. Bye bye. Bye bye. Hi guys, tapos na kaming kumain guys. Hi. Pupunta na kami sa aming litag ng langgam guys. Pupunta na kami doon guys. Kapit ko niya. Update na lang kami guys kung guys pag may nahuli na kami kasi kanina lang namin to ginawa. Guys, punta na kami guys. Smart. Ayan. Ayan guys, yung litag namin guys. Ayan guys. Yan. Yan yung litag namin guys. Oh. Yun. Yung nakabarang yan guys. Ito guys. Oh. Yan guys. Ito guys. Ito yung kuhan guys natin. No. Yan to nasira guys. So ayusin ko muna guys. So sa pangalawa naming pupuntahan guys, update na naman kami guys ha. Okay. Guys, so pupunta na kami sa pangalawang litag namin guys. Pupunta na kami guys. Yan guys, baka may huli na kami guys. Yan, punta na kami dun. Hey, what's up guys? Tara, bilisan din. Baka may nahuli tayo. So wala pa kaming huli kahapon guys. May nang kuha sa litag namin kahapon guys. So yun, may tao guys. Yun, litag naman guys. Oh, yun guys. Yan yung litag naman guys. Yan guys. So yun guys. So bukas guys, so, kuan ako ulit ba guys, pag vlog update na ko lang kayo kung may huli na kami guys. So ayan na guys, bye bye. Bye bye sa lahat guys, bye bye. Smart Cortez, Sandro Cortez, Marin Cortez, Marshall Excanoy, bye bye.